Amser maith, maith yn ôl. Daeth angel i byd. Enw babi oedd Iesu Grist. Roedd Mathew enw Mair yn byw yn Nazareth. Yn sydyn, daeth angel i weld Mair. Cafodd Mair sioc. Dwedodd yn angel, Rwyt ti'n mynd i cael babi. Duw sy wedi anfon y babi. Mi fydd hi'n babi arbennig iawn. Aeth Mai ar drosaf i Fethlehem. Aeth â nhw ag ef yn Nazareth. I-a, i-a, i-a. Gwelwn fy dwllion seren yn disgleirio. Ydyn ni angen dilyn y seren i ffeindio babi arbennig? Roedd y bugeiliaid yn edrych ar ôl y defaid. Boo! Yn sydyn, daeth angel. Mae babi sbesial wedi dod. Aeth Mai a Joseph i Fethlehem. Mae pob man yn cael dop. Cafodd Mair babi bach yn ei stâl. Enw'r babi oedd Iesu Grist. Cafodd y babi anrhegion hyfryd. I am Fisherman. Daeth y bugeiliaid i ddathlu. Haleluia! Roedd Iesu Grist wedi dod i byd. Ond pa beth a roddaf fy mywyd o? Pwy sy'n dŵad dros y bryn a ddistaw ddistaw bach, ei fawr sy'n llais ei wallt yn wyn a rhywbeth yn ei sach. A pwy sy'n eistedd ar y to? Pwy sy'n symud mawr? Siôn Corn, Siôn Corn, helo, helo, tilt yma, tilt i lawr. Pwy sy'n dŵad dros y bryn a ddistaw ddistaw bach, ei fawr sy'n llais ei wallt yn wyn a rhywbeth yn ei sach. A pwy sy'n eistedd ar y to? A pwy sy'n symud mawr? Siôn Corn, Siôn Corn, helo, helo, tilt yma, tilt i lawr. Pwy? Sy'n dŵad dros y bryn a distaw, distaw bach. Ei gael yn llais a'i wallt yn wyn a rhywbeth yn ei sac. A pwy sy'n eistedd ar y to? A pwy sy'n chimne fawr? Siôn Corn, Siôn Corn, helo, helo, tyd yma, tyd i lawr. Pwy? Dŵad dros y bryn a distaw, distaw bach. Ei gaf yn llais a'i wallt yn wyn a rhywbeth yn ei sac. A pwy sy'n eistedd ar y to? A pwy sy'n chimne fawr? Siôn Corn, Siôn Corn, helo, helo, tyd yma, tyd i lawr. Ni wedi bod yn meddwl am beth sy'n bwysig dros y Nadolig. Pe bawn i'n gallu dweud wrth tad cu. ddynion wedi cerdded ar y lleuad. Fyddai'n anodd ganddo gredu fod dyn wedi medru mynd mor bell, mor bell. Ond dyna ni, mae'n rhyfedd o fyd. A phe bawn i'n gallu dweud wrth mam-gu fod 'na sêr heibio'r sêr yn ôl ein gwyddonwyr ni, fyddai'n anodd ganddi credu fod dyn wedi medru gweld mor bell, mor bell. Ond dyna ni, mae'n rhyfedd o fyd. Ond nid fel 'na fu. Na, roedd pethau yn well bryd hynny. Pe bawn i'n gallu dweud wrth tad-cu bod 'na ddynion wedi cerdded ar y lleuad, fyddai'n anodd ganddo gredu fod dyn wedi medru mynd mor bell, mor bell. Ond dyna ni, mae'n rhyfedd o fyd. A phe bawn i'n gallu dweud wrth mam-gu fod 'na sêr heibio'r sêr yn ôl ein gwyddonwyr ni, fyddai'n anodd ganddi credu fod dyn wedi medru gweld mor bell,